Ayan, sinukers. Hinahangin-hangin ng hair. Kasi mahangin dito. Ito ako! Hi! Hi! I'm si One. Minilala. Kagayan. Kamalikot! Indoors. Indoors. Kamutin mo, kamutin mo, kamutin mo! Sakay na. Look at the view. Parang ano lang ano. Ito ka nga, diba? Tingnan nyo, antik yan, antik. Oo. Suntok lang. Ganda. Tapos ayun yung view.